Periksakan di Krania ke puskesmas karena sakit panas, batuk, pilek, dan muntah. Apa tuh? Senyum tuh. Nomor antrian A6, silahkan menuju pelayanan pendaftaran dan rekam medis 2. Dek Rania sudah pulang. Sudah dapat obat loh. Teman-teman, Dek Rania sudah dapat obat loh. Ini obatnya. Ini obatnya. Obatnya ini, Dek. Diambil, Dek. Ini loh, Dek, obatmu. Ini obatnya. Apa ini obatnya, Dek? Namanya, Dek. Rania. Obatnya Dek Rania. Cepat sembuh ya, cantik. Itu apa itu, Dek? Sendoknya loh. Ya minum obat yuk.